Meşe odununu koyuyorsun. Böyle alev alıyor. Pat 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 yumurtayı koyuyorsun üzerine. Fıs haşlanıyor. Oy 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 oy. Burada her yerini ısınıyor. Burada da meşe odunları. Ortadaki meşe kütüğü. Vay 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 vay. Ya ne kadar ferah bu ne ya. İçim eridi. Ibrığımız üzerine koyuyoruz. Odunlar hazır. Duş yerimiz. Yatağımız. Kuzenin yatağı. Pencereler. İşte vestiyer. Mutfak. İşte bacağı bildiğiniz gerekli ama bu işte şömine burayı yakıyoruz. Orak vesaire. Sırt çantası. Buzen. Mayıştı. Aga ya. Bu nasıl bir keyif. Ağaç sandalye. Ağaçtan tamamen ağaçtan yapılma. Başka dünya ya. Bu böyle bir keyif yok.